Caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Tuisun kum 2026 Good Friday ni ah kohhran le zumtu minung tizat Pathian biatlang thei dingah hmun tin ihsin kan ra suak khawm ih, ngaingaite ti ahcun tuisun hi Jesuh ih thih ni campha tikcu caan hngilh kan thleng lehsalmi a si ih, ziang ruangah so thihnak hi good tiah an rak ti ke aw ti hi ka ruat ih, asinain thihnak ni tikcu caan tla hi good tiah an rak tinak cu thil dang a si lo ding ih, Jesuh Khrih ih thihnak cu misual pawl rundam ding ih thihnak a si ruangah hin a ṭhami Good Friday tiah an rak tinak a si ding ti hi ka ruat. Cathianghlim siarnak ka run nei ding ih, cumi ṭheh hnuah Bawite nu le a ho pawl Pathian thangṭhat dingin an timlam awkmi thangṭhatnak caan a si ke. A hmaisa ah Cathianghlim siarnak ka run nei ta ding. Isaiah bung 53 ta kan rak siar ding ih, bung 53 siarnak 1 ihsin kan rak siar ding. Kan thuthanmi cu zo in a zum? Bawipa ih ban cu zo ih hnenah so a lang? Ziangahtile anih cu thing cerhno bangin le a romi leilung ihsin a keuhmi thinghram bangin a hmaiah cun a hung ṭhang ding. Pianhmang mawinak le duhnunnak zianghman a nei lo. Amah kan hmuh tikah kan duh theinak dingin mawinak hrimhrim a um lo. Anih cu minung pawl ih hmuhsuammi le hnonmi a si. Riahsiatnak nei le lungngainak neimi a si. Mi ih hmai huhsanmi a rak si bangin kan hmai kan huhsan ve. Anih cu hmuhsuam in a um ih kannih in le kan rak ngaisang fawn lo. Thungai in anih cun kan ninghannak pawl a phur ih kan riahsiatnak pawl a phur zo. Asinain kannih cun anih cu natnak tuarter, natnak tuar Pathian ih hremmi le retheihtermi ah kan ruat. Asinain kan daan buarnak pawl ruangah hriamhma bei in a um ih kan dik lonak ruangah vuakdor in a um. Kan hnangamnak dingah nunsimnak cu a parah ṭhum a si ih a vuaknak vual ah damter in kan um. Kan zate in tuu rual bangin kan vakvai, mikip mai lamzin cio ah kan pial ṭheh. Kan zate ih dik lonak cu Bawipa in amai parah a ṭhum. Anih cu dekcok in a um ih retheihter in a um, asinain a kaa a ang lo. Anih cu thah ding ih hruaimi tuu fano bangin hruai a si ih tuu cu a hmulmettu ih hmaiah daite ih a um bangin anih cun a kaa a ang lo. Anih cu thawnginn ihsin le thuṭhennak ihsin hruai a si ih, zo in so a cithlah cu a phuang ding? Ziangahtile a nungmi pawl ih ram ihsin la hlonhlo in a um a si. Ka mi pawl daan buarnak ruangah anih cu vuak a tuar. Cun a thlan cu misual ral pawl hnenah a tuah ih, a thih tikah milian hnenah a um, ziangahtile anih cun nekrawknak a rak tuah lo ih a kaa ah thuphan a um fawn lo. Asinain amah vuakdor ding cu Bawipa ih duhzawng a si. Amah in thin natnak a tuarter. A nunnak cu sualnak hrang thil hlan ih na tuah tikah a cithlah a hmu ding, a damsung ni a sauter ding ih Bawipa ih duhzawng cu a kut ah a hmuingil ding. A nunnak ih tuarnak rah cu a hmu ding ih a di a riam ding. Ka siahhlawh miding fel cun theihnak in mi tampi thiam a coter ding. Ziangahtile anih in an dik lonak pawl cu a phurhsak ding a si. Cuih ruangah anih cu mi nasa pawl hnenah covo ka zem ve ding ih, anih in mi cak pawl lakah ral thil lon a zem ding. Ziangahtile nunnak cu thihnak tiang a sumbung ih, daan buartu pawl hnenah siartel a rak si ve. Cuticun mi tampi ih sualnak cu a phur ih, daan buartu pawl hrangah a dirsak a si. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Tuizan ahcun Pathian thangṭhatnak nei dingin Bawitanu le ho pawl kan run sawm ta hrih ding. Kan Pa, kan Pathian, lai runsuah kan si theinak dingah a man a hung tukmi na Fapa Jesuh Khrih nunnak in pe ih, tuitik cu caan hi kan hrangih kum 2000 liam ciami ah cross parah a tuarmi Bawipa kan Pathian, tikcu caan tla kannih tuikum zumtu leilung tlun hmun tinah tuisun ni tikcu caan hi kan rak hmang ih, Bawipa a ni le a thla si loin a thu sawn ah hin a si. Tuisun ah kan Pa kan Pathian nung in duhdawtnak ropi zia le Bawipa kan sualnak ih a man, tlennak hrangih a man phun zia na ṭongkam in in theihter lehsal ih, tuihsun ih ra suaktu kan zate nunnak khalah na thu hi kan nunnak a si, na thu hi kan damnak a si, na thu hi kan ruahsanmi a si zia khal a thar in in theihter lehsal dingah hmun lo phiat lehsal in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Isaiah, Prophet Isaiah hin Jesuh Khrih a suah hlan kum 700 tluk hrawng in Pathian ih Thlarau Thianghlim theihternak in Jesuh Khrih kan hrangih a thihnak ding, in tlennak ding thu thangṭha hi a rak phuang zo ih, curuangah Isaiah sungah hin bung 53nak hi Messiah in rundamtu, Jew pawl ih an rak ruahsanmi le leilung tlun rundamtu ding ih, hitawkah hin siangpahrang dinhmun si loin sal dinhmun in rundamtu a sinak ding hrangih a tuarnak thu hi kan hmu ih, hi Baibal hi Baibal bung cang zate Baibal hi an thupi ṭheh ko nain, hi Baibal bung cang ah hin a hleice in hmunkhat sungah Jesuh Khrih a tuarnak ding thu le in rundamnak ding thu a rak sim tikah a sunglawi tukmi Baibal bung cang, kan hrangah man nei tukmi Pathian in hinah Isaiah hmangin in rak timlamsak ih in rak pekmi kha a si. Cumi cu kum 700 tluk hnu a rung rei tikah Isaiah in kan hrangah naute pek kan si zo, tiah naute a suah ding thu kha a rak sim ih, falak him in nau a hring ding a si timi thu pawl kha a rak simmi cu a hung famkim ih, cun cumi cu Jesuh Khrih cu taksa in leilung tlunah minung sinak a lak thluh hnuah kum 30 tluk lai a rei thluh hnuah Jesuh Khrih in a rawngbawlnak a ṭan ih, cuih a rawngbawlnak a ṭan ih rawng a bawlnak ahcun Isaiah bung 53nak hi Isaiah ih a rak simmi hi a takin a famkim ih, cuih a famkimmi Jesuh Khrih ih tlennak, Jesuh Khrih ih rundamnak cu Thuthlung Hlun zumtu pawl zate in khuitawk an zoh ti le thinglamtah ah Jesuh Khrih ah a nunnak a hlan dingmi, a thi dingmi thinglamtah an hmailam an zoh ih, cuih hmailam caan ah ruahsannak in an nung ih, ran thawi raithawinak an neihmi pawl khal in ziangmi a hmuh ti le ran thisen in minung a rundam thei lo ruangah ran thisen in kan sualnak pawl a tlengfai thei lo ih, ran thisen pawl cu a zaangfahnak ruangih Jesuh Khrih in cross par ih a pek leh dingmi hmuhsaknak ih rak tuahmi a si ih, curuangah Thuthlung Hlun ah hmailam an rak zoh ih, AD 33 tluk hrawngah hi profet Isaiah ih simmi hi Jesuh Khrih in a taksa rori in a nunnak in a famkimter ih, cutikah tuihsun ah kannih AD kum 2026 ih a ummi minung pawl le zumtu cun cuih a liam ciami AD 33 tluk hrawng ih thinglamtah kha kan zoh lehsal ih, curuangah Thuthlung Hlun ih zumtu pawl khal siseh, Thuthlung Thar ih zumtu pawl khal siseh, ziangmi hmangin rundam kan si ti le Jesuh Khrih a thihnak a thletmi a thisen in kan sualnak pawl ngaidam a si ih, Thuthlung Hlun ah cu ran thisen in rundam a si, Thuthlung Thar ah cun Jesuh thisen ih rundam kan si ti vek kha a si lo. Kan zate in Genesis bung 1nak ihsin siseh, Thupuan a cemnetnak tiang ih rundamnak hmuahhmuah ah Jesuh Khrih thisen ruang le cuih thisen Pathian in tuahsakmi rinnak thawngin a si ti kha tuihsun ah hmaisa ah kan rak sim duh si. Ih cang 1 ihsin cang 3 hi kan rak siar a si le, tui kan run siarmi ah kan hmuhmi cu ziang kan hmu ti le cu, hmuhsuamnak le non a tongmi Jesuh Khrih kha leilung tlun ih a rung suah ih rundam, kan hrang ih rundamnak in tuahsak dingah hin ziangvek harsatnak pawl a tuar a si ahcun, pakhatnak cang 3 ihsin, cang 1 ihsin cang 3nak ahcun hmuhsuamnak le maw, non a tuarmi Pathian ih siahhlawh thu kha kan hmuh a si. Cucu cang 1 ihsin cang 3nak ah kan thuthanmi hi zoso an zum ding? Zo in so kan thuthanmi hi a zum ding? Cutikcu ahcun Jesuh Khrih an rak hnon zia le zohman in zum duhnak an neih lo zia, a hmai ih profet ih a rak sim ciami khal cu mi tam tak hrangah cun zianghman lo ah umzia nei lo men ih hitawk ah hin a rak can zia khal kan rak hmu si. Cucu tuihsun ni khalah kan zoh a si ahcun leilung tlunah minung tam sawn hin Jesuh Khrih cu hnawn in tuihsun ni tiangah thei loin Jesuh Khrih cu cohlang duh loin kan um hrih lai ih cui Jesuh Khrih ih in rundamnak thu hi mi tam sawn in tuihsun ni tiangah an zum duh hrih lo, a riahsiat um nasa a si. Cun Pathian in hinah Fapa ih siahhlawh ih a tuarnak maw, Jesuh Khrih suffering servant dinhmun in siahhlawh tuartu le a tuarnak vekin a rung langmi ah ziang kan hmu leh sal ti le cu Bawipa ih ban cu zo ih hnenah so a lang tiah a ti. Bible ah Salm sung kan zoh tikah Pathian in cun Exodus bung 12, bung 13 lam kan rak zoh tikah kan hmuhmi cu Pathian ih ban thacak timi kan rak hmu. Pathian in Salm sungah cun lei le van pawl khi a kutzung hmangin a tuah a si tiah a rak sim ih, cuih si in Egypt sal ihsin an suah theinak dingah Pathian in a ban thacak ihsin a rak hruai a si a ti. Tu ah hitawk ah rundam kan si theinak dingah ziang a si? Pathian ih ban cu tiah a rak ti tikah ziangmi a sim ti le hi rundamnak hi Pathian in in ṭuansak, in tuahsakmi hi ol ai tein tuah a si lo ih thilrit kan cawi tikah ziang vekin kan cawi ti le kan ban, kan tha, kan cahnak pawl hmangin nasa takin thilrit kan cawi ṭuiṭo vekin hi rundamnak hi Pathian in in tuahsak tikah ziangtin si ti le a ban thacak, nasa takin Pathian hi a ṭang a si. Pathian hi a ban thacak a langter ih cui Pathian hi ṭuiṭo ih in rundamnak hi tawkah a tuarnak cu khui tawkah a rung lang ti le Jesuh Khrih ah khan si a rung langnak cu. Cui tuarnak cu a ban thacak hmangin nasa zet ih a thazaang a suahnak, a tuarnak cu khui tawkah a lang, Jesuh Khrih ah a lang ih Jesuh Khrih ih hitawkah hrem a tuarnak, Jesuh Khrih ih an vuaknak ih na a tuarnak hi ziang vekin na tuarnak a si ti le cu a nasa tukmi na tuarnak, Mirang ahcun kan zoh a si le agony timi hi tuar ti meimei kan ṭong ahcun tuar na ti men si loin nasa tak ih nunnak rori ih tuarnak a si. Cui tuarnak cu hinah ziang a si? Jesuh Khrih hin a nunnak in a tuar ih Pathian in a ban thacak in rundamnak kan co theinak dingah in tuahsak ih cutluk ih a ṭuan le cutluk in kan hrangah in tuahsak na cingin ziangmi a si ti le cu mi ih hmuhsuamnak a tuar ih cuih sin mi ih hnonnak a tuar ih ziang a ti, mawinak hrimhrim a nei lo a si, tiah a rak sim. Hla kan rak sakmi cu Nazareth khua tlangval hmelṭha timi hla kha kan rak hmu ih Jesuh Khrih kha nau duhnung tak, naute si le taksa thlarau thinlung ah a ṭhang lianmi Pathian mithmai comi a si. Curuangah Jesuh Khrih kha tu ahcun ziang a si? Amah ah khan kan sinak pawl, kan khawlohnak pawl amah ah Pathian in a par ih a ṭhum tikah cun Jesuh Khrih hi hrampi vuai ve, zianghman hrampi nawn lo maw? Pathian nung Fapa a si. Jesuh Khrih kha milai sinak a lak hlanah vancungah a ummi a si. Vancungmi pawl in a sun a zan in a thianghlim, a thianghlim ti i an thangṭhatmi thumkom Pathian i a pahnihnak a simi Jesuh Khrih kha a si. A thianghlimmi a si, a famkimmi, mawinak tinkim i a khatmi kha tu ahcun ziangmi dinhmun ah a rung cang a si ti le cu hrampi a vuaimi vekin le a hmel ah mawinak hrimhrim hi a um nawn lo. Ziang ruangah a si ti le cucu tuihsun ah nang le kei in rundamnak ding hrangih a parih Pathian ih a retmi, a ṭhummi cawhkuannak le a parih Pathian ih a retmi ṭhatlonak, dingfal lonak pawl hmuahhmuah a um tikah cun mawinak le duhdunnak ding pakhatte hman hi a nei lo. A mawi bikmi kha, a cak bikmi kha, nang le kei rundam kan si theinak dingah cun mawinak nei loin, pakhatte hman mawinak nei loin le theihthiam thei nawn lo ding tiang khawpin a hmel ah, a taksa ah danglamnak umin hrampi vuai vekin vuai hniang hni in cahnak nei loin, curuangah Jesuh Khrih hin, Pathian hin in rundamnak ding hrangih a tuarnak hi a nasa, nasa tak ti hi, cumi cu taksa lam ih a tuarnak lawng si loin thinlung lam khal ih a rak tuar tikah amah ah hin a rak kekkuai thluh zomi a si. Curuangah a pakhatnak ahcun mi in leitlun mi pawl in an hnong, amah ah mawinak hrimhrim a um lo, hnon a rak tuar. Lei le van ih nun Pathian a simi, nunnak neitu a simi, bawi hmuahhmuah lakih bawi bik a simi kha hnon tuar tiang dinhmun ah a rak ding hi tuihsun ah kan theih dingah a thupi. Bawipa Jesuh in kan ai ah thi in rundam men si loin a rak tuarnak hi ziang tlukin ha a nasa timi hi tuihsun ah a thar in kan theih leh sal dingah pakhatnak ah kan run sim duhmi si. A pahnihnak kan zoh a si le cu ziang kan hmu ti le cang 4 ihsi in cang 6 sung khi kan rak siar a si le Jesuh Khrih in kan ai ih a tuarnak, ai-awh tuarnak le asilole kan tuar dingmi pawl hmuahhmuah a tuar ih hriamhma beihnak, hriamhma beih ih a umnak thu kha a si. Curuangah voi tampi ahcun Jesuh Khrih cu cross ah a thi, ka ai ah a thi kan timi hi ziang si. Cui Jesuh Khrih ih tuarnak hi ka tuarmi rori a si, ka tuar dingmi rori kha amai parah Pathian in a ṭhum ih a tuarmi a si, ai-awhnak a si timi hi hinah kan rak hmu. Thungai in anih cun kan ninghannak pawl a phur ih kan riahsiatnak pawl cu a phur zo. Ruat hman uh, kum ziat zat a rei ah, kum 2000 lai a reimi ah khan Pathian in leilung pian hlan ihsin tuufano thah ciami Pathian thinlung sungah kan hrangih pek ih a um ciami cu AD 33 tluk hrawngah cui Jesuh Khrih cun a ti, ziangtin tuah ti le cu kan ninghannak pawl in phurhsak zo a si. Sual ruangih kan ninghannak, sual ruangih kan ningzahnak pawl cu, sual ruangih kan riahsiatnak, kan ninghannak, kan riahsiatnak pawl cu amah in in rak phurhsak zo a si, tiah a rak sim. Curuangah tuihsun ni ah nang le kei hin ziang a si? Sual ruangih ningzahnak, sual ruangih mualphonak pawl hi nang le kei hin kan phurh dingmi a um nawn lo ih, ningzahnak, mualphonak pawl hmuahhmuah cu Jesuh Khrih in in rak phurhsak zo ih, cross parah cui leiba hmuahhmuah in peksak thluh zo a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Tuihsun ah a liam ciami caan ah sualnak tla, diklonak tla, fellonak tampi kan rak nei. Thil sual kan tuahsuakmi rori tla um ding. Cumi pawl tak cu si Jesuh Khrih kan hrangih hi dinhmun ah dingtertu cu kannih hi mifel sisehla Jesuh Khrih ah, Jesuh Khrih leitlun ah a rat a ṭul lo ding. Baibal in ziang a ti ti le cu, mi damlo pawl in sibawi an ṭul, tiah a ti. Tuihsun ni ah mi damlo kan si ruangah damnak kan neih theinak dingah Baibal in kannih cu sual man thihnak, camsiatnak tuarmi kan si ih, cui camsiatnak sungih rundam kan si theinak dingah Jesuh Khrih cun kan khawlohnak zate pawl kha hinah hin in phurhsak ti hi Baibal in fiangte in simmi a si. Curuangah tuihsun ah duhdawtmi u le nau, kan zaten sualnak ruangih phuhrunawknak, sual ruangih ningzahnak le riahsiatnak pawl hmuahhmuah kha Jesuh Khrih a neitu ih hrangah, Jesuh Khrih a zumtu ih hrangah cun a um nawn lo, a cem zo a si ti hi tuihsun ah kan run phuang duh a si. Curuangah ningzahnak um nawn lo, ninghatnak a um nawn lo, riahsiatnak a um nawn lo, guilt timi sunglam ih mah le mah thiam lo co awkternak hmuahhmuah khal a um nawn lo. Jesuh Khrih in a zaten in tuarsak ih kan ai ah in phurhsak zo a si. Cuih si in cang 5nak ah anih cu kan dan buarnak pawl ruangah hriamhma bei in a um a si, tiah a ti. Kan sualnak ruangah, kan dan buarnak ruangah hriamhma bei in a um ih kan dik lonak pawl ruangah vuakdur in a um, kan hnangamnak dingah nunsimnak cu a parah ṭhum in a um ih a vuaknak vual ah damter in kan um a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Ziang ruangah Jesuh Khrih in a tuar timi hi fiangten in sim. Dan kan buarnak ruangah a si, tiah a ti. Hriamhma bei in a um. Jesuh Khrih tawkah hling lukhum an khumtermi pawl, Rom cozah ralkap pawl in an vuak ih a taksa ih hriamhma a ummi pawl a zate kha Jesuh a dik lonak ruangah, a ṭhat lonak ruangah si loin tuihsun ih a ra suakmi nangmah le keimah ruangah a si. Kan dik lonak, kan fel lonak, kan dingfel lonak, kan dan buarnak ruangah anih cu vuak le hrem in a um a si. Aw, a va mak ve tiau law, Pathian nung Fapa, lei le van sersiamtu Pathian rori cun tuihsun ah kannih tak ko hi rundam kan si theinak dingah cutluk lawmmam in duhdawt ih a nunnak tiang a pek awk lai ah kannih hi ziangteu so kan si, Pathian ngaihsak lo ih kan um thei hi. Tuihsun ah Pathian ngaihsak lo ih um ding le cuih in pekmi in tuarsaknak kan leiba, sualman leiba in peksak zomi cu ziang ruangah so co duh loin tuihsun ah khawvel mi pawl kan um lai? Satan ih mit cawtternak, bum atnak ruangah a si. Curuangah tuihsun ah kannih thei le sal uh si. Kan dik lonak ruangah anih cu vuak in a um ih kan hnangam theinak dingah a parah nunsimnak a tuar ih a vuaknak vual ah tihdam in kan um zo a si. Jesuh Khrih ih a tuarnak, vuak a tuarnak, hrem a tuarnak ruangah Isaiah hin fiangte a simmi cu kan damnak a si. Himi thawi pehpar aw hin Bible in, Bible thiam pawl lak khalah hmuhdan bang aw lomi thil tampi a um ih, sinain tuihsun ah kan rel duhmi cu Jesuh Khrih ih a vuaknak vual ah damter ih kan ummi hi ziang damnak ha a si? A hrekkhat in cu kan thlarau lawng damnak a si. Hrekkhat in thlarau damnak hnakin taksa damnak ih a zate la duhtu tla kan um ih, curuangah taksa ih natnak hmuahhmuah cu hitawk ah hin a cem rori a si tiin, curuangah ziang a si, taksa rori ih zate i ben lut duhtu tla kan um lala. Asinain Bible ṭhate kan zoh ahcun a pakhatnak ah hi damnak hin taksa maw thlarau ti kan zoh a si le, ziangmi damnak a si ti le thlarau damnak a si. Thlarau damnak a si. Curuangah thlarau lamah kannih cu mithi, mi borhhlawh kan simi Jesuh Khrih ih vuaknak vual ih damnak kan hmuhmi cu kan thlarau nun kha hitawkah Jesuh Khrih ih a tuarnak ruangah damter in kan um ih Piter kuat khat bung 2 cang 24 lamah tlan Jesuh Khrih in amai taksa rori in a ti. Kan sual pawl cu in phurhsak ih a ti. A vuaknak vual ah damter in kan um a si, tiah Piter khal in hitawkah Piter kuat khat bung 2 sungah khan a rak sim lehsal. Cuih damnak cu kan thlarau damnak a si. Hinah cumi ahcun Matthai sung kan rak zoh sal a si le, Peter, Bawi Jesuh le a dungthluntu pawl kha rong an rak bawl lai ah nikhat cu Peter ih inn ah an va thleng ih a pi kha a rak dam lo. A khua rak sik hluahhlo tikah Jesuh in a damter ih, cule ziang a ti Matthai in a record mi ah Prophet Isaiah ih a rak simmi a famkim theinak dingah a si, tiah a rak sim sal. Curuangah hi damnak cu thlarau nat, taksa ih kan natnak hi ziang ruangah kan na ti hi hmaisa kan zoh a si le thlarau natnak ruangah a si, kan taksa natnak a um. Ziang ruangah kan taksa ah thihnak a um ti le thlarau natnak ruangah a si. Curuangah hitawkah a ṭul a ti ahcun Pathian in kan taksa ngei khalah damnak kha in pe ṭheu nain cuih damnak cu kan taksa ah za ah za famkimter ringring a tum lo ih Pathian in in damtermi cu ziangah a si ti le kan thlarau nun ah hin a si sawn ti hi tuihsun ah kan run rel duh si. Thlarau damnak kha Rom bung 8 cang 16 lam sung kan zoh tikah Pathian ih thlarau rori in a ti. Kan thlarau ah a run pehzom ih Pathian ih fate nan si ti, kan si ti in theihter kha. Minung hi in ziang kan nei, taksa kan nei, thinlung kan nei, thlarau kan nei. Maw, thinlung kan ti tikah a caan ahcun Baibal in hi kan sung ih a ummi thinlung organ hi a si loin kan nunnak hi a sim duh sawn caan voi tampi Baibal ah kan hmuh kha. Curuangah minung in kan taksa um ih kan thinlung, cuihsin kan thlarau a si ih, cuticun hi taksa phuaihsi pungah Pathian in a thlarau in kan thlarau a run pehzom ih, cutikah kan thlarau ah a fa sinak in theihter ih, kan thlarau ah thutak in theihter ih, cuih kan thlarau cun damnak a hmuh tikah, cuih thlarau ih damnak a hmuhmi in effect a rung langmi cu khuitawk ah a si ti le kan thinlung ah a si ih, cuih kan thinlung ihsin kan thinlung ah hnangamnak, daihnak kan hmuh tikah kan taksa khalah hahdamnak a rung thleng sal ṭheu. Curuangah hinah kan rel duhmi cu natnak ih bul hrampi cu sual a si ih, cuih sual ruang ih kan natnak hmuahhmuah, sual thlarau natnak hmuahhmuah cu Jesuh Khrih vuak ih a umnak ah hin damter in a um zo ih, cumi ah Pathian in hi taksa khalah hin a ṭul a ti ahcun a damter thotho si ti khal hi kan run rel duh. Pathian in a rundam tikah kan thlarau lawng a rundam lo ih kan taksa khal hi a rundam tel a si ti hi tuihsun ah kan theih dingah thupi zet. Thlarau lawng rundam sisehla hi kan taksa sungah Pathian a ceng thei lo ding, Pathian cennak tlak a si lo ding, Thlarau Thianghlim cennak tlak a si lo ding. Pathian in in rundam tikah kan thlarau, kan taksa khal in rundam ih cuih kan sungah amah Pathian ngei cu a rung ciang lehsal a si timi hinah hin kan rak, curuangah tuihsun ah kan damnak cu amah Jesuh Khrih ih vuaknak le tuarnak kha a si ti le, cule cang 6nak ah kan zate tuu rual bangin kan vakvai, mikip mai lamzin cial kan pial ṭheh, kan zate dik lonak cu Bawipa in amai parah a ṭhum a si. Kan zate dik lonak hmuahhmuah Bawipa in amai parah a rak ṭhum. Curuangah a pakhatnak ahcun cang 1 ihsin cang 3 ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih, Messiah, Pathian ih siahhlawh dinhmun in hinah cun a ra ih hnong ih a umnak le a tuarnak thu kan rak hmu ih, cuih si in a pahnihnak ahcun aiawhtu dinhmun ihsin kan aiawh ih a tuarnak thu bung 4, cang 4 ihsin cang 6 ah kan hmu ih, cang 7nak le cang 7 cang 9 lam khalah hin ziangvek dinhmun in kan hmu si le cu, Pathian ih, ziang si, hremnak, a nunnak ah a tuarnak thu, a harsatnak thu pawl kha kan rak hmu lai. Cucu anih cu dekcok in a um ih retheihter in a um, asinain a kaa a ang lo, daite in a um. Anih cu thah ding ih hruaimi tuu fano bangin hruai si ih, tuu cu a hmul mettu ih hmaiah daite ih a um bangin anih cu a kaa a ang lo. Hinah kan hmuhmi cu, cang 7 ihsin cang 9 lamah Jesuh Khrih a tuarnak lawng si loin, taksa ih vuak le velh le cun hriamhma a put lawng si loin, a nunnak tiang kan hrangah a liam ih kan hrangah a thihnak thu kan rak hmu lehsal. A va sunglawi tak ve ti uh law. Khatlam zawngah, tlunlam ihsi ruahdan hmuhdan ahcun Jesuh ih thihnak cu ziangmi hrangah kannih kan thihnak ah ruatsak in a um ih, rundam kan si theinak dingah Jesuh in a nunnak tiang ih a rak pe. Cumi a nunnak a pek theinak dingah hin Jesuh Khrih in a ka a ang lo timi hin ziangha kan hmuh seh thei ti le a thiam thu a rel ve lo. Jesuh Khrih hin an kaih lai ah, sual an puh lai ah, a thiam thu hi vun rel bang sehla an puh thei lamlam lo ding ti hi a fiang. Ziangtizawng hmanin a mawhnak hi an hmu thei lamlam lo ding. Ziang ruangah ti le Farisai pawl khal in, daan thiam pawl khal in, daan hmangin a phunphun in, ziangha tricky thusuhnak pawl an suh tikah khan Jesuh Khrih in an khuaruahnak pawl kha a thei ih thusut ngam lo tiangin Jesuh Khrih in a tuah hai. Ziangah ti le an thusutmi pawl le an thinlung put dan tiang khal a thei. Tuah Jesuh Khrih hin a thiam thu hi rel bang sehla zohman in taya an cuai thei lo ding ih a si. Cutikah cun kan hrangah a tuar thei lo ding ih kan hrangah a thih lo tikah nang le kei rundam in kan um thei lo ding. Rundam kan si theinak dingah a thiam thu a rak rel lo a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Thiam thu rel hi a ṭul caan tla cu um men ding nain anih cun a thiam thu a rak rel lo hi tuihsun ah kan nunnak le kan hrang ih a tuar theinak sawn kha a si timi, Jesuh Khrih a thihnak tuu hmulmettu ih hmaiah a ka ang lo ih a um vekin le cuih si in thah a si tik khalah zianghman a do let ve lo, a va sunglawi ve ti uh law. Peter cun Jesuh Khrih khan a do let ve dingah a neih ruangah a nam a lai ih tlangbawipa ih siahhlawh kha a sat tikah a hna a sat thlak sak ti kha Baibal ah kan hmu. Ziang ruangah mi pakhat in a sim, ziang ruangah Peter hin a liang tla hi sat tan loin a hna kherkher lawng a sat hi a va mak ve. Khakha a ti pang maw, a ti hrim ha si ding aw, tiah an sut tikah Peter kha ngakaitu a si. Cutikah lawng tla tuah ṭheu ih lawng hi a them ringring tikah nam sah thiam tuk ih khami kha Peter in a hna kha a sat hrim ih a hna lawng kha a sat si, tiah a rak sim ih lawng a them tam tuk, lawng a salh tam tuk ruangah a ti. Sinain cumi cu Baibal ah kan hmu lo ih kan hmuhmi cu Peter in nam a la ih a rak do let ve si. Sinain Jesuh in ziang a ti? Nam hmangtu cu nam ah a thi ding a si. Peter nam kha a kawm sungah ret aw. Vancungmi ko duh sehla a thawngthawng in hitawkah vancungmi hi an rung ding a si, tiah. Curuangah Jesuh in khatawkah a nunnak kha a pek tikah a thiam thu khal a rel lo ih, culawng si loin kei ih a um le cross ih an khen lai khalah khan a rak do let ve lo. Cumi cu cahnak nei lo vekin a rak um ih, kan hrangah nunnak kan neih theinak dingah hin a si ti hi cang 9, cang 7nak, cang 9nak khan cun a thlan cu misual ral pawl hnenah tuah a si a ti. Himi hi Jesuh Khrih cu sualnak a neih lo ruangah thil sual pakhat te hman a rak thei lo ih, Korin kuat hnih bung 5 sungah cang 21 lamah kan zoh a si le sualnak a thei lo a ti. Sualnak a tuah lo lawng si lo, sualnak a thei lo. Asinain cang 9nak ahcun kan hmuhmi cu anih cu misual pawl lakah siar cih a si a ti. Jesuh Khrih kha misual pawl hnenah phum cih in le misual pawl lakah siar cih cu a theih nain amai nunnak ah misualnak pakhat te hman khal a tuah cuang lo. Mi hrekkhat in Jesuh kha hitawkah John baptisma ih baptismanak a co ruangah, cuih sin hitawkah misual pawl lakah siar cih a si ruangah sualnak khal a rak nei ve a si tiah mi hrekkhat in an rak sim. Sinain hitawkah Jesuh ih sualnak a neih ruangah si loin himi cu nang le kei kumkhua nunnak kan neih theinak ding hrangah Jesuh Khrih in a rak tuarnak sawn kha a si. Cule cang 10 ihsi in cang 12 sung kan rak zoh tikah a tlun ahcun cah lonak le ṭonṭaihnak, tuarnak nasa zet a rak nei nain cang 10, cang 11nak ahcun cui thihnak, cui hmuhsuamnak, tuarnak pawl hmuahhmuah cu neh in, cuih a tuarnak cun Pa ih diremnak, Pa ih lungawinak thlengter ih, cuih a thihnak cun nehnak, cuih Messiah, Pathian ih siahhlawh vek ih a tuartu Messiah in nehnak in cosak a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Nehnak in cosak. Hinah cang 10nak, asinain amah vuak durh ding cu Bawipa ih duhzawng a si, a ti. Kha, Pa Pathian ih duhzawng cu ziang ha a si ti le, Jesuh Khrih vuak durh ding kha, Jesuh Khrih kha a Fapa kha na seh tuar seh ti ruangah si loin, cuih a natnak, vuaknak vual ah tihdam in kan um timi damnak kan neih theinak dingah, nunnak kan neih theinak dingah a si. Sual hnaṭuannak ruang ih kan par ih natnak le hnaihnoknak tinkim pawl hmuahhmuah sung khal ihsi hin tuihsun ah cuih Jesuh Khrih ih vuaknak vual ah damter in kan um zo ti hi tuihsun ah kan run rel bet duh leh sal a si. Ziang ha tuihsun ah kan natnak, kan thlarau natnak ziang ha si? Ziang ha sual in kanmah hna a ṭuan rero mi, kan nun ih harsatnak kan tonmi pawl hmuahhmuah Jesuh Khrih in in nehsak zo a si ti hinah hin Baibal ah kan rak hmu. Amah in thinnatnak a tuarter, Pa Pathian in a tuarter. A nunnak cu sualnak hrang thilhlan ih na tuah tikah a cithlah cu na hmu ding. A dam sung ni na sauter ding ih Bawipa ih duhzawng cu a kut ah a hmuingil ding. Hitawkah ziang kan hmu thei ti le, nehnak, thihnak ihsi in, nehnak le thihnak ihsi in a hnuai kan siar le Pathian in thawhsalternak, nikhua, a nikhua pawl a sauter ding timi cu a tlunah tuu thah ding vekin hruai in le thah a si nain, tuah cuih thahmi cu a tho leh sal ruangah kumkhua in a nung ih thihnak cu a neh ih cuih nehnak cu hinah hin in cosak zo. Cule hinah a cithlah pawl a hmu ding ti a simmi cun tuihsun ah ziangmi lam a si ti le, thlarau ah Jesuh Khrih rundamnak a thei ih a zumtu pawl hin kumkhua nunnak kan ngah. Tuihsun ni tiangah Jesuh Khrih cross parah a thih ni ihsi in, cross ih khatlam mi kha rundam in a um lai ah, rundam in a um ih tuihsun ni tiang cuih rundam hna cu Pathian in a cawl lo ih tefa cu tuihsun ni tiangah a pung vivo ih Pathian in nikhat hnu nikhat Jesuh Khrih kha tampi a hmuhter. Cumi cu a thihnak, a tuarnak rah kha a si ti kha hinah kan rak hmu. A nunnak ih tuarnak rah cu hmu dingin a di a riam, a lungawinak a si. Ka siahhlawh miding fel cun a theihnak in mi tampi thiam a coter ding kha hitawkah thiam cotertu a sinak, amah zumnak ihsin kumkhua nunnak kan neihnak kha Jesuh Khrih ih nehnak in cosakmi a si timi hinah hin kan rak hmu. A va sunglawi ve. Nehnak amah in in cosak ih, amah in thihnak ih tur sia, thihnak ih thil ti theinak kha in nehsak ih, cross parah a thihnak, a tuarnak hmuahhmuah in nehsak. Rom bung 4 kan rak zoh a si le, cang 25 lamah cun cuih a thawhsalnak hmangin ziang a si, thiamconak in ngahsak a si ti kha a rak sim. Curuangah tuihsun ni ah kan rundamnak hi Jesuh ih in hlawhsakmi a si, Jesuh ih in ṭuansakmi a si, Jesuh ih in ngahsakmi a si timi le cang 12 ahcun laksawng pek in a um. Ziangmi lawmman laksawng kha si ti le cu, cuih ruangah anih cun mi nasa pawl hnenah covo ka zem ve ding ih, anih in mi cak pawl lakah ralthil don a zem ve ding. Ziangahtile a nunnak cu a hlan ruangah. Hinah pahnihte kan hmuhmi cu, mi nasa pawl hnenah covo ka zem ding ih, anih in mi cak pawl lakah ralthil don ka zem ve ding, tiah a rak ti. Himi cu Thuthlung Hlun ah khin ral an neh tikah ralthil donmi pawl kha an ral pawl thawn, an thil donmi pawl thawn khuasung ah an ra tlung ih, mipi in an rak hmuak tikah khai ralthil donmi an zemmi kha hitawkah Jesuh khal cu cuih dinhmun ah maw, nehtu dinhmun ah a ret ih nehtu a sinak kha hitawkah cawimawi a donnak kha a si. Curuangah tuihsun ni ah kan rel duhmi cu Jesuh Khrih in kan natnak hmuahhmuah sual leiba hmuahhmuah kan hrangah in tuar sak zo ruangah tuihsun ah kumkhua nunnak Jesuh Khrih in amah khannak in pe, in hlawhsak, in ngahsak zo i cumi cu tuihsun ah kannih zumnak in kan co ve si. Jesuh Khrih a zumtu cu Baibal in thutiam in pekmi cu thi loin kumkhua nunnak a nei ding a si a ti. Crusade kai dingah kar khatkhat a ṭul lo, thlatel kai a ṭul lo, leilung tlun i mi hminthang evangelist pawl kherkher a ṭul lo. Tuihsun ah hi Pathian thute hi zum awla John bung 1 cang 12 ah zokhal a zumtu cu, a zumtu hmuahhmuah cu Pathian fate sinak a pe si a ti. Tuihsun ah cui Jesuh Khrih in kan hrang i a tuarnak, in nehsaknak, in tlennak hmuahhmuah cu kan zum a si ahcun Pathian fate si theinak kan co. John cakuat pakhat bung 5 cang 11 lam ihsin kan rak siar a si le cu, zokhal Fapa a neitu cu kumkhua nunnak a nei si. Fapa a nei lotu cu kumkhua nunnak a nei lo, tiah. Curuangah tuihsun ni ah Pathian Fapa Jesuh Khrih zumnak in kumkhua nunnak kan co a zaangfahnak ruangah a si i, tuihsun ah kannih khal ruahsannak kan nei, kumkhua in vanram ah kan nung ding, vancung ah kan feh ve ding ti kan ti theinak hi kan tuah ṭuanmi ruangah si loin, Pathian i Fapa rori lei le van sersiamtu minung sinak la in hitawk ah retheihnak, minung pawl i hremnak, vuaknak, harnak phunzakip a tuarnak ruang i in hlawhsakmi, in nehsakmi, in ngahsakmi thawhsalnak nun, kumkhua nunnak a si. A thu kan zate hrangah Pathian in thar in sualnak in peksak hram seh.